Amut doŋ ducu yore kacel kede yore tye awot-ni aman. I kocca con me Black Power ame ŋeye kacel kede nyiŋ me Onen, oneno piny bedo aniaŋ atwal-li, tukire gweyo ngwec oko ce, tuweko Black Power oko ce. I ripot ame acocwa limo tye atito ni mannono, Onen oneno piny bedo aniaŋ atwal-li, tutamo ni alano moro romo neno oko ce, nyo lewic romo ŋeo tuŋolle oko ce. I yoŋe Black Power ebino nwoŋo ka loss aken, pe doŋ tunwoŋo profit atwal-li. I kare ame en tye apwonyo jo, tumiye coyo twon min bal adit a pe me tuko tuko, tuwire oko i ngwece, tuteŋo ngwec oko ce, tuweko Black Power oko ce. Oloc me Black Power onyo tela me Black Power, tuya tukelo gini ŋattoro adit aloo ducu, onyo koc adit aloo ducu, ame tye aŋeye ka kede nyiŋ me Asan, kodi ginnoro kunu, pien nyiŋe okene jo adit doŋ pe aromo kwano. I ripot okene daŋ olille tye atito ni mannono, Asan koŋ owoto coaching tim adit ame loo ducu i lobo Somalia i bot Al-Shabab kuca. Daŋ Al-Shabab i ripot tye atito ni mannono, tek owinyo nyiŋ me Asan, omera wunu ya tuŋwec oko ce, pien ŋeo ni Asan ka odok i odilo lyet a mom ikobo. Daŋ Asan tye oturo rekod adit a pe me tuko tuko, me cwalo tim acel i lobo Uganda i Super League, ame tye unbeaten, onyo doŋ pe ogudo atwal-li daŋ pe ogo kadi acel. I PR me Black Power otito i Laŋo ni mannono, Laŋo ducu doŋ obedo ame cunygi opye oko ce me cwako Black Power, pienno koc ame oloko ni obedo koc ame oturo rekod a pe me tuko tuko, daŋ anaka ni pwod pe ojwato atwal-li, daŋ koc ame Al-Shabab ka owinyo nyiŋe ya tukire oko i ngwece, pien obedo koc original. Ocwak odilo me Black Power okobo ni mannono, gin opwoo kom apwoa tutwal i kire adwoŋ-ŋi, pienno onwoŋo omio doŋ cwak odilo ocako doko atek a pe me tuko, tekki doŋ itye wot i leke, yin iwoto me mwonyo Panadol oko ce, pienno onwoŋo iŋeo aŋea ni ka pe ajwatiwu 5, nwoŋo doŋ obedo 2-0. Ento ocwak odilo cawa-ni okobo ni mannono, gin doŋ tye atera, mon me cwako Black Power, pienno ogufu tye odwoke i komgi, jo ame otye olokogi ni obedo jo ame tek a pe me tuko. Eka i tuko cel a doki otuko, mano me Black Power ocikere gini mannono, gin oteŋo teŋo tim moro kene ame oŋolle i nyimgi, daŋ pe otye onaŋ atwal-li, karacel kede tim moro kene ame abino botgi, pienno otye olokogi koc ame myero olokkigi kokome, pe lo moro ame dok obedo aluyulucu, ayuyom yuyom, ame pe niaŋogi atwal-li. Goalkeeper me Black Power okobo ni mannono, icako mako doŋ golo, iloko ni puc ame amako yo, pienno coaching goalkeeper ame olokke, ame ŋat ame tye akonye me mono me pwonye karacel i mako odilo, lyet a doŋ po i kobo. Owiny redio amuti omato okwano tyeko i Wakiso ame nwoŋo Black Power tye oŋido ŋido i Wakiso Giant.